Nɛmɛ jɛn Facebook dä. Mi ci wä kä ciötdä gua̱a̱mɛ. Go̱o̱rä jɛ wä ni diaal in kɔn tin go̱o̱rä dee kɛn tekɛ follow button kä Facebook diɛn. Ɛ jɛn nandan in go̱o̱rä bä nyuɔth yɛ. Di yɛ guic guɔmɛ add story kɛ dit mi ci wä bi̱i̱ piny guɔmɛ ti follower tek thi̱n ci kɛ nɛmɛni. Ala follow button kä tha̱a̱ŋ nath thilɛ jɛ kiɛ tha̱a̱ŋ nath kukɛn complain wä ti ran wä ti ca ruacdä mɛn cä gɔ̱r kä Facebook ca mal a jikä. Ɣöö dɔ̱ŋ kɛn kɛ activate, so jɛn guɔdan a bä kulɛ gɔ̱a̱r yɛ thi̱n ɛnɛ mɛ. Wecdan dee yi activate kɛ jɛ, a jɛn guɔdan a bä lɛl. Mi ti kä computer kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ mɛn bi lɛl, bä wä guɔmɛ, ɛ jɛn my profile nɔmɔ, bä wä kä mi cɛ lɛl setting and privacy mɛ. Mi ci tuany in setting and privacy, bi ben kä setting guɔmɛ. Setting bi tuany. Mi ci tuany, this is my profile name. Ti kɔn kɛ privacy, notification, account settings, security and logins. Kɛnɛ ti kɔ̱kiɛn wä ni kä video ni piny guam. Mɛn go̱r kɔn guam ɛ privacy. Bi privacy bi tuany. Mi ci tuany privacy, a bi ben piny guamɛ. Tëëkɛ ti bi go̱r bi gɛr guamɛ guijɛ gɔaa. Nɛmɛ privacy shortcut, your activities. Guɔmɛ ti very important message ti thin guɔ. Who can see your future post? Ŋa mi dee message ni ku dee kɛ nɛn kɛ gua̱th ɛ bɛ yi. Bi lath kä public, bi dit button bi click. Guɔmɛ mi ci tuany ti kɔn kɛ friend kɛ friend except. Dunɔ mi go̱r kɔn bɛ tekɛ public, okay? Bi lath kä public. Mi ci tekɛ public bi turn on. Bi ben piny guɔmɛ. How people can find you and contact you. Mi go̱o̱ri jɛ bi lɛli nɛnɛ nɛmɛ very important bä kä ji̱. Here, ci bi lɛli public kiɛ everyone, no, bi lɛli friend of friend. Nɛmɛ jɛn very important one. Friend of friend, bi la rɛc, bi nyɔk ben piny. Who can see your friend list? Bi lɛli public bä, bi tuany nɛmɛ, bi ben kä public, bi lɛli public. Who can look you up using the email address you provided? Nɛmɛ everyone, you did this one, mi ti kɛ email address mi ci provide, bi lɛli yes. Guɔmɛ nyɔk, guɔmɛ wä kɔn kä mi dɔ̱diɛn. Mi bi kɔn wä thi̱n, mi bi kɔn guic bä guɔmɛ, banɛ wä kä, bi wä kä mi cɛ lɛli public post guɔmɛ. Kä public post, who can follow me, nɛmɛ jɛn very important part diɛ wä jɛ ci go̱r di par wec. Guɔmɛ bi lɛli publics, okay? Mi ci change bi ben piny, public post comment, ram dee comment kä ji̱ bi dit bɔni, mi go̱o̱ri jɛ ram dee ji̱ comment ni, but bi lɛli public, kɔ mi ci lɛli friend of friends, thil rat diɛn mi cia your friend mi bi comment kä nyinku. Bi kɔn ben piny kä public post notifications, is up to public profile information, a wä piny ɛnɔnɔ. So kɛn ti ti, a kɛn tin kɔn, tin dee ji̱ luäk kɛ ɣöö deri follow button di lath kä nyinku. Thiak nɔnɔ cɛ thuɔk, ɛ yɔ bi cu jiɛn ji̱n, bi wä kä your Facebook, bi cu tuany, bi cu ben kä dundu, mala your profile, kä profile lu, cɛ thuɔk bi cu bi nɛn guɔmɛni, bɛ display. Ɣöö tämɛ cä login line nɔnɔ.